أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbende Hazreti Bilal radıyallahu anh'un zikri vardı Bedri ashablar arasından. Onun bir kısmı baki kaldıydı. Bugün beyan edeceğim onu. Hazreti Ebu Hureyre'de rivayet edilmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber gazvesinden geri dönüyordu. Geceleyin yürüdü. Sonra bütün gece sonra istirahat etmek için bir yerde durakladı ve Bilal'a buyurdu ki bugün namaz vaktimizin koruyucusu sen olacaksın. Onu koru. Sonra Hazreti Bilal murad şuydu ki sen namaz sabahleyin bizi uyandır demek istiyordu. Sonra Hazreti Bilal böyle buyurunca Resulullah böyle buyurunca ne kadar mukadder idiyse namaz kıldı. Nafile bütün gece nafile namaz kıldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabları uyudular. Sabah namazı yaklaşınca Hazreti Bilal güneşin doğduğu yere yüzünü çevirerek kendi bineğine yaslandı ve oturdu. Bilal'a dahi uykun bastı, üstün bastı uykusu. Devesine uyanıyordu. Devesine yaslanıyordu. Kendisi de uyanamadı ve ashablar da uyanamadılar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte. Ondan sonra güneş doğdu. Resulullah ilk olarak uyandı. Resulullah üzüldü. Dedi ki ey Bilal, ey Bilal. Bilal arz etti ya Resulullah. Annem babam size feda olsunlar. Benim ruhum dahi aynı zat mani oldu. Size mani olan. Yani ben de uyku bana baskın çıktı. Sonra dedi ki biraz yürüyelim buradan. Biraz yürüdüler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra tekrar durdu. Biraz sonra abdest aldı ve Bilal'a dedi ki namazın ikametini söyle. Namaz kıldırdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hepsini. Güneş doğduktan sonra. Namaz kıldıktan sonra buyurdu ki her kim namaz unutursa ne zaman aklına gelirse onu kılmalı. Çünkü Allah-u Teala buyurmuştur. Namazı benim zikrim için onu ikame edin buyurmuştur. Mekke fethedildiği gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye girdiği zaman Bilal dahi kendisiyle birlikteydi. Hazreti İbni Ömer rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke günü Mekke'ye geldi ve Hazreti Osman radıyallahu anh'u bin Talha'yı çağırdı. O kapıyı açtı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Bilal ve Hazreti Usame bin Zeyd ve Hazreti Osman içeri girdiler ve kapıyı kapattılar. Biraz durakladılar orada. Sonra çıktı. Hazreti İbni Ömer diyordu ki ben acelenin
öne çıktım ve Bilal'a sordum. Dedi ki Kabe'de namaz kıldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kabe'de nafile namaz kıldı. Sordum nerede? Dedi ki bu iki direk arasında. Hazreti İbni Ömer diyordu ki ben soramadım kaç rekat namaz kıldı. Hazreti Bilal insanlara diyordu ki daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'de nerede durarak namaz kıldıydı. Hazreti İbni Mulayka'dan rivayet edilmiştir. Mekke fethi günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal ve Kabe'nin çatısında ezan okumasını söyledi. Bilal Kabe'nin çatısında ezan okudu. Hazreti Halifetul Mesih Sani ikinci halife Fethi Mekke zamanında Hazreti Bilal'ın zikrini şöyle yapıyor. Hazreti Abbas radıyallahu anh Abu Sufyan'ı alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Sufyan'ı gördü ve dedi ki senin durumun kötü olsun. Sen daha inanmadın mı ki Allah birdir? Hala o dedi ki Ebu Sufyan dedi ki evet inandım. Eğer başka bir ilah olsaydı bize yardım etmez miydi? Buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin durumun kötü olsun. Sen daha inanmadın ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Dedi ki bu konuda daha ben yakine ulaşmadım. Hazreti Abbas dedi ki Ebu Sufyan'a biat et. Şu an sen ve senin kavmin korunacak. O dedi ki tamam biat ediyorum. Orada biat etti sözde. Onu söylemesi üzerine ama kalben biat etmedi. Daha sonra gerçek Müslüman oldu. Her neyse biat etti. Abbas radıyallahu anh dedi ki şimdi ister kendi kavmin için yoksa senin kavmin ebedi olarak tebah olacak. Mekke'de yaşayan idi, biliyordu. Bir defa Mekke'nin onuru yok olursa Mekke'nin onuru baki kalmayacak. Çok büyük zulümlerden geçtiydiler fakat yine dua ediyorlardı ki bir barış olsun. Fakat Ansar onlara mukabil çok coşkuluydular. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki iste. Dedi ki ya Resulallah siz kavminize merhamet etmeyecek misiniz? Siz çok büyük merhamet edici ve kerimsiniz. Ben sizin akrabanızım. Kardeşinizim. Bana da onur verilmeli. Ben Müslüman oldum. Resulullah dedi ki haydi git. Mekke'de ilan et. Her kim Ebu Sufyan'ın evine girerse ona sığınma verilecek. Dedi ki ya Resulallah benim evim ne kadardır? Kaç kişi sığınabilir içine? O kadar büyük şehirdir. Benim evime onlar giremezler hepsi. Resulullah dedi ki her kim Kabe'ye girerse ona da sığınma verilecek. Ebu Sufyan dedi ki ya Resulallah yine insanlar tam oraya giremeyecekler. Resulullah dedi ki tamam her kim silahını atarsa ona da bir şey denmeyecek. Dedi ki ya Resulallah yine bazı kimseler kalacaklar. Resulullah dedi ki her kim evinin kapısını kapatırsa ona dahi sığınma verilecek. O dedi ki ya Resulallah sokaklarda yaşayanlar vardır onlar ölecekler. Resulullah dedi ki tamam bir bayrak getir. Bilal'ın bayrağını hazırla. Abu Ruvayha sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabiydi. Medine'de muhacirler ve ansarlara kardeş yaptıydı. Abu Ruvayha radıyallahu anh'u Bilal'ın kardeşi yaptı. Belki o zaman Bilal yok muydu ya başka bir maslahat vardı. Her neyse Bilal'ın bayrağını hazırladı ve Abu Ruvayha'ya verdi ve dedi ki bu Bilal'ın bayrağıdır. Onu alarak kavşakta dursun ve ilan etsin. Her kim bunu Bilal'ın bayrağının altına girerse ona fena sığınma verilecek. Ebu Sufyan dedi ki şimdi yeter.
Şimdi Mekke kurtulacak şimdi. Dedi ki şimdi bana izin verin ben gideyim. Resulullah dedi ki tamam git. Ender silah bıraktıydı. Mekke'ye girdi Ebu Süfyan ve diyordu ki ey insanlar kapılarınızı kilitleyin, silahınızı atın, Kabe'ye girin, Bilal'in bayrağının altında durun. Burada insanlar kapılarının kilitlerini kapatmaya başladı. Bazı kimseler Beytullah'a girmeye başladılar ve silahlarını atmaya başladılar derken Resulullah'ın ordusu girdi ve Bilal'in bayrağının altında durdular yine. Burada en yüce olan şey şudur. Bilal'in bayrağıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'in bayrağını taşıyor ve yükseltiyor ve diyor ki her kim bunun altında durursa ona pena verilecek. Halbuki lider Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi. Fakat Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı dikilmiyor. Kendisinden sonra öz veren Ebu Bekir idi. Fakat Ebu Bekir'in dahi hiçbir bayrağı dikilmiyor. Ondan sonra Müslüman olan reisler Ömer idi. Onun dahi bir bayrağı dikilmedi. Ondan sonra Osman idi. Ve onun damadı idi. Fakat Osman'ın dahi bayrağı dikilmiyor. Ondan sonra Ali idi. Resulullah'ın kardeşi ve damadı. Amcasının oğlu. Fakat onun bayrağı dikilmedi. Sonra Abdurrahman bin Avf idi. O zat hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o bir zattır ki ne kadar yaşıyorsa Müslüman kavimde ihtilaf olmayacak. Fakat onun bir bayrağı dikilmiyor. Sonra Abbas radıyallahu anh kendi usinin amcasıydı. Bazen küstahlık dahi yapıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önünde konuşuyordu. Ama Resulullah incinmezdi. Öfkelenmezdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu dahi bayrağını dikmedi. Sonra bütün reisler ve en büyük insanlar vardı. Halid bin Velid bir liderin oğlu. Kendisi büyük meşhur bir insan oradaydı. Amr bin Alas bir liderin oğluydu. Diğer birçok liderlerin oğulları vardı. Fakat onlardan hiçbirisinin bayrağı dikilmiyor. Bayrağı dikiliyorsa Bilal'in bayrağı dikiliyor. Neden? Sebep neydi? Sebep şuydu. Kabe'de saldırı yapılacağı zaman Ebu Bakir görüyordu. Öldürülen onun kardeşleridirler. Ve dedi ya Resulallah kardeşlerinizi mi öldüreceksiniz? Zulümleri unuttuydu ve biliyordu ki bunlar kardeştirler. Ömer dahi diyordu. Ya Resulallah bu kafirleri öldürün. Fakat onları affetme meselesine gelecek kalbinde diyordu ki tamam bizim kardeşlerimizi affedildiler. Osman ve Ali dahi diyorlardı ki bizim kardeşlerimiz affedildiler. Onlar bize sert davrandıysa ne? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi onları affederken bunu diyordu. Benim amcalarım dahi vardı, kardeşlerim dahi vardı, damatlarım ve akrabalarım vardı. Ben onları affettiysem iyi oldu. Benim akrabalarım kurtuldular. Yalnız bir tek zat vardı. Onun Mekke'de bir akrabalığı yoktu. Mekke'de bir gücü yoktu. Mekke'de onun bir dostu yoktu. Ve onun çaresizliğinin durumunda ona zulüm ediliyordu. Ne Ebu Bakir'e yapıldı ne de Ali'ye yapıldı. Ne Osman'a yapıldı. Ne Ömer'e yapıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi yapılmadı. Geçen bir rivayet ben beyan ettiydim. Onda dahi beyan edildiydi ki Hazreti Ebu Bakir'e ve Hazreti Ebu Bakir'e akrabalık yüzünden fazla zulüm yapılmadı. Fakat ben izah ettiydim. Yalnız Bilal'e bu zulümler yapıldığını söyledim. Resulullah'a dahi Hazreti Ebu Bakir'e dahi zulümler yapıldı. Burada dahi Hazreti Müslim Maud zulüm edilmedi demedi. Dedi ki Bilal'e yapılan zulümler başka birisine yapılmadı.
Detayları neydi? फरमाया कि वो जुल्म Zulüm neydi? Zulüm şuydu. और वो किसी पर नहीं Kavrulan kum üzerinde जो हमने उसकी Bilal çırılçıplak yatırılırdı. जुल्म ये था Çıplak. Görüyorsunuz siz Haziran'da yalın ayak yürüyemezsiniz Temmuz ayında. Fakat onun elbisesi çıkarılarak kul üzerinde yatırılıyordu. Sonra ayakkabıyla gençler onun göğsü üzerinde oynuyorlardı ve diyorlardı ki de Allah'tan başka ilahlar vardır. De ki Muhammed Resulullah yalancıdır haşa. Ve Bilas Habeşi dilinde diyordu ki Ashadu en la ilahe illallah. Ashadu en la ilahe illallah. Yalnız şu cevap veriyordu. Ne kadar zulüm yaparsanız yapın. Ben gördüm ki Allah birdir. Nasıl diyeyim ki Allah birden fazladır. Ben biliyorum ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın doğru Resulüdür. Ben ona nasıl yalancı diyeyim? Bunun üzerine daha fazla dövüyorlardı. Yaz günlerinde, aylarında, sıcak günlerde davranış buydu onun aleyhinde. Kışın şöyle yaparlardı ki onun evine ayağına ip bağlayarak taşlar üzerinde sürüklerlerdi ve o zavallı yaralanırdı. Ya da sürüklerdi ve derlerdi ki de Muhammed Resulullah yalancıdır. De ki Allah'tan başka ibadetle mabudlar vardır. O de diyordu ki Ashadu la ilahe illallah, Ashadu la ilahe illallah. İslami ordu içeri girmek için geldi. Bilal aklına gelmiş olacaktı onun zihnine. Bugün öç alınacak. Onlar benim göğsüm üzerinde oynuyorlardı. Bugün bana dövüyorlardı, onu öcünü alacağım. Zalimane bir şekilde bana zulüm ediyorlardı. Dövdüler. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her kim Ebu Sufyan'ın evine girerse muaf edilecek. Kabe'ye giren muaf. İstilahını atan muaf. Evinin kapısını kapatan muaf. Bilal'ın kalbine gelmiş olacak. Kardeşlerini affediyor, iyi yapıyor. Ancak benim öcüm kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baktı. Bugün yalnız bir tek zat var. Benim affedilmemle üzdiyet duyulabilir, o da Bilal'dır. Affettiğim onun kardeşleri değil. Ki ona eziyet ediyorlardı. Ona verilen eziyet başkasına verilmemiştir. Dedi ki ben onun ericini alacağım. Ve öyle alacağım ki benim nebüvvetimizin şanı dahi olacak ve Bilal'ın kalbi dahi mesrur olacak. Dedi ki Bilal'ın bayrağını dikin. Mekke'nin liderleri onun ayakkabıyla onun göğsü üzerinde oynuyorlardı. Onun ayağına ayakkabı ip bağlayarak onu sürüklerlerdi ve sıcak kavrulan üzerinde onu yatırırlardı. Onlara de ki eğer çocuklarınız ailenizi korumak istiyorsanız Bilal'ın bayrağının altına gelin. Ben zannediyorum ki dünya yaratıldığından beri insan güce sahip olduğundan beri bir insan ölç alma ya yetenekli olduğundan beri güce sahip olanlardan beri bu kadar güzel bir ölç hiçbir insan almamıştır. Bilal'ın bayrağı Kabe'de çıkarılmış olacak. Arap reisleri ki onu eziyorlardı ayaklarla. Diyordu ki de ki Muhammed Resulullah yalancıdır haşa. Onlar koşa koşa durum değişince çocuklarının elini tutarak Bilal'ın bayrağını altına getiriyor olacaklardı. Bizim canımız korunsun. O zaman Bilal'ın kalbi ve onun canı ne kadar Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e feda oluyordu. Ve diyordu ki ben bilmiyorum bu kafirlerden öç alacak mıydım ya alamaz mıydım? Alabilir miydim? Alamaz mıydım? Şimdi öç alındı. Benim göğsüm üzerinde ayakkabı sıyla oynayan
Onun başı şimdi benim ayağımın önüne eğdirildi. Bu öç idi. Benim göğsümde oynayan ayakkabılar, şimdi onu giyenler, başlar benim ayağımın altına eğildiler. Bu öç idi. Yusuf'un öcünden daha yüceydi. Ki Resulullah babası uğruna kardeşlerini affettiydi. Kimin için yaptıysa babasıydı ve onun kardeşleriydiler. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi amcaları ve o kardeşlerini bir kölenin ayağının vasıtasıyla affetti. Yusuf'un öcünün buna mukabil ne durum haysiyeti vardır? Bu olayı Dibaça Tafsirul Kur'an'da Ser-i Ruhani'nin referansı vardı daha önce. Dibaça Tafsirul Kur'an'da böyle beyan etmiştir. Şu sebepten diyorum. Bazı kimseler yazıyorlar ki filan yerde şöyle yazdıydı. Her ikisi arasında detay ve özet dışında başka bir çelişki yoktur. Bazı kimseler çok noktalar çıkarıyorlar. Olaylı olarak ve netice bakımından dahi aynı şeydir. Her neyse. Burada beyan şöyledir. Ebu Sufyan dedi ki ya Resulallah, eğer Mekke'nin insanları kılıç kaldırmadılarsa Resulullah dedi ki her kim kapısını kapatırsa evinin ona sığınma verilecek. Dedi ki Ebu Sufyan iftiharı seven birisidir. Onun anlamışıdır ki benim onurum dahi korunsun. Hazreti Abbas ile alakalı olarak fazladır. Dedi ki tamam. Her kim Ebu Sufyan'ın evine girerse ona dahi sığınma verilecek. Her kim Kabe'ye girerse ona dahi sığınma verilecek. Her kim silahını atarsa ona dahi sığınma verilecek. Her kim kapısını kapatarak oturursa ona dahi emniyet verilecek. Her kim Hakim bin Hizam'ın evine girerse ona dahi emniyet verilecek. Sığınma verilecek. Sonra Abu Ruveyha, Bilal'ın kardeşi, kölesinin kardeşi yaptıydı. Onun hakkında dedi ki şu anda biz Abu Ruveyha'ya veriyoruz bayrağı. Her kim onun bayrağının altına girerse, durursa ona da bir şey demeyeceğiz. Bilal'e dedi ki sen ilan etmeye devam et. Her kim Abu Ruveyha'nın bayrağının altına gelirse ona sığınma verilecek. Bu fazladır burada. Bilal ilan etsin. Bunun ne büyük hikmeti vardı. Latif. Bilal'ın ayağına ip bağlayarak onu sürüklerlerdi sokaklarda. Mekke'nin sokakları Bilal için emniyet yeri değildi. Azap ve küçültme yeriydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşündü. Bilal'ın kalbi sık sık meyil ediyor olacak. Onun öcünü alma gereklidir. Bu dahi gereklidir. Bizim öcümüz İslamiyet'in şanına göre olsun. Bilal'ın öcünü şöyle aldı. Dedi ki kılıçla onun düşmanlarının kelleleri uçurursun. Hayır, onun kardeşinin eline bayrak vararak verdi ve dedi ilan etsin. Her kim benim kardeşimin bayrağımın altına durursa ona emniyet verilecek. Ne kadar büyük ölçüdür bu. Ne kadar güzel ölçüdür. Bilal yüksek sesle ilan ediyordu. Ey Mekkeliler, gelin benim kardeşimin bayrağı altında girin. Size emniyet verilecek. Onun öc alma intikamından boşalıyor olacak onun kalbi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldığı teklif ettiği öc benim için ondan daha yüce ve ondan daha güzel bir öc başkası olamaz benim için diyor olacaktır demek ki. Sonra Hazreti Halifetul Mesih Sani radıyallahu anh Hazreti Bilal'in sabrı ve Mekke fethi zamanında onun durumunun zikrini şöyle beyan etmiştir. Bu eziyetler vardı, Bilal'e verildi. Mekke'de onun zikri daha önce geçmiştir. Fakat biliyor musunuz? Mekke fethedilince
Bilal-i Habeşi onun göğsü üzerinde onlar oynuyorlardı. Ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl onur verdi, nasıl kafirlerden onun öcünü aldı. Mekke fethedilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'in eline bir bayrak verdi ve ilan etti. Ey Mekke'nin liderleri, canınızı korumak istiyorsanız Bilal'in bayrağının altına gelin. Güya ki Bilal'in göğsü üzerinde onlar oynuyorlardı. Onun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilere dedi ki bugün sizin canlarınız eğer kurtulabilirse bir tek durumu vardı ki Bilal'in kölesine girin. Halbuki Bilal köleydi ve onlar onurlu liderler idiler. Ağalar. Her yerde aynı neticede kardeşine verdi Bilal. Bilal ile birlikte Bilal'in adı altında verdi ona. Bilal'in eline verdiyse yine netice aynıdır. Küçük bir farkla olaylı bir şekilde aynı şey beyan ediliyor. Ve netice dahi aynı çıkarılıyor. Hazreti Abdullah bin Ömer'den rivayet edilmiştir. Bayram günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde mızrakla yürünüyordu. Her kim yürüyorsa onun elinde mızrak olurdu. Ve kim Hazreti Bilal onu taşıyordu. Muhammed bin Ömer beyan eder. Hazreti Bilal onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde dikiyordu. O devirde bayram yeri bir saha olurdu. Açık meydan. Bir rivayet var. Necaşi Habeşistanlı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir Resulullah aldı, bir Ayşe'ye verdi. Bir Hazreti Ömer bin Hattab'a verdi. 3 hediye. Mızrak Resulullah kendisine için aldı. Mızrakta bayram günü kendisinin önünde alarak yürüyordu ve onun önünde dikiyordu. Ve Resulullah namaz kılardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Hazreti Bilal aynı şekilde Hazreti Ebu Bakır'ın önünde yürürdü. O mızrak alarak. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra rivayet vardır. Hazreti Bilal Şam'a doğru gitti cihada katılmak için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Bilal Hazreti Ebu Bakır'ın yanına geldi ve dedi ki ey Halife Resul, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu duydum. Müminin en güzel ameli Allah yolunda cihattır. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Bilal ne istiyorsun? Hazreti Bilal dedi ki ben istiyorum ki ben Allah yolunda cihad için gönderileyim. Sonunda ben orada şehit düşeyim. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Bilal ben sana Allah adına seni hatırlatıyorum. Ben şimdi yaşlandım. Benim ölümüm yakındır. Sen burada dur. Hazreti Bilal Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'ın ölümüne kadar orada kaldı. Hazreti Ebu Bakır'ın vefatından sonra Hazreti Bilal Hazreti Ömer'e geldi. Ona da aynı şey söyledi. Hazreti Ebu Bakır'a söyledi. Hazreti Ömer dahi aynı cevap verdi. Hazreti Ebu Bakır'ın verdiği cevap. Hazreti Bilal inanmadı. Hazreti Bilal cihad için gitmek için ısrar ediyordu. Hazreti Ömer'in önünde aynı şeyi tekrarladı. Hazreti Ömer ona dedi ki ben senden sonra ezan okuma görevini kime vereceğim? Hazreti Bilal Hazreti Sa'da verin. Çünkü o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ezan okumuştur. Hazreti Ömer, Hazreti Sa'd ve ondan sonra onun evladına bu görev verdi. Ve Hazreti Bilal ısrarı yüzünden cihada gönderdi. Bu bir rivayettir. Başka bir rivayet है. Hazreti Bilal ve Hazreti Ebu Bakır ezanı ile şöyle konuşmaların olduğu beyan ediliyor.
Musa bin Muhammed ile alakalı olarak rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı oldu. Hazreti Bilal bin Muhammed अपने o gün ezan okudu. कि रसूलुल्लाह Daha Resulullah defnedilmemişti. Eşhedü enne Muhammed Resulullah kelimelerini söylediği zaman कि अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम kendi dilinde ashadu diyordu. İnsanlar ağladılar. Hıçkıra hıçkıra ağladılar. Resulullah defnedildikten sonra Hazreti Ebu Bakir ezan olmak için söyledi Bilal. Bilal cevaben dedi ki eğer beni şu bakımdan azat ettiniz ve ben sizinle birlikte kalayım onun yolu şudur ki siz söylüyorsunuz. Eğer bana Allah için azat ettiyseniz beni bırakın. Allah Ebu Bakır dedi ki ben seni Allah için azat ettim. Bunun üzerine Hazreti Bilal dedi ki ben Resulullah'ın vefatından sonra başkası için ezan okumayacağım. Hazreti Ebu Bakır dedi ki sen nasıl istersen. Medine'de kaldı Hazreti Bilal. Hazreti Ömer'in hilafet zamanında Suriye'ye ordu gidiyordu. Hazreti Bilal dahi onlarla birlikte Suriye'ye gitti. Usudul Gabe'nin rivayeti vardır. Ona göre Hazreti Bilal Hazreti Ebu Bakır'a dedi ki eğer benim kendiniz için azat ettiğiniz beni burada saklayın. Allah yolunda beni azat ettiyseniz Allah yolunda cihad için gitmeme izin verin. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Bilal'e dedi ki git. Hazreti Bilal Suriye'ye gitti ve ölünceye kadar orada kaldı. Çoğu rivayet şöyledir ki Hazreti Ebu Bakır zamanında gitmediydi. Hazreti Ömer'in zamanında Suriye'ye gittiydi. Başka bir söze göre Hazreti Bilal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Ebu Bakır'ın hilafet devrinde dahi ezan okudu. Bu dahi rivayet var. Başka rivayet şöyle beyan edilmiştir. Bir seferinde Hazreti Bilal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada gördü. Diyordu ki ey Bilal bu ne katı kalpliliktir. O zaman gelmedi ki sen bizim ziyaretimiz için gel. Hazreti Bilal uyandı. Suriye'deydi ve hemen ata binerek Medine doğru yürüdü. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mezarına gelerek ağladı. Ve çırpındı. Hazreti Hasan ve Hüseyin geldiler. Hazreti Bilal onları öptü ve sarıldı. Hazreti Hasan ve Hüseyin Hazreti Bilal'e dediler biz istiyor ki sabah ezanını siz okuyun. Siz caminin çatısına çıktılar. Allahu Ekber, Allahu Ekber kelimelerini söyledi. Rabi diyor ki bütün Medine toplandı. Eşhedü la ilahe illallah dedi. Fazla hareket başladı insanlarda. Eşhedü en Muhammed Resulullah kelimelerini söylediği zaman insanlar ağlamaya başladılar. O gün ben fazla erkeklerin ve kadınların ağladığını biz görmedik. İnsanlar rahatsız oldular. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde Hazreti Bilal cihad için gitmek için izin aldı. Sordu ki hangi şey manidir? Hazreti Bilal cevap verdi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emriyle ezan okudum ki Resulullah öldü. Sonra ben Hazreti Ebu Bakır'ın emriyle ezan okudum. O benim nimetimin koruyucusuydu. O da vefat etti. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini duydum. Ey Bilal, hiçbir ibadet cihad fi sabilillah'dan daha üstün değildir. Onun için Hazreti Bilal Suriye'ye gitti. Hazreti Ömer Suriye'ye gittiği zaman Hazreti Ömer'in söylemesi üzerine ezan okudu. Ravi diyor ki biz o günden daha önce o kadar ağladığını biz görmemiştik. Hazreti Bilal ikinci halife radıyallahu anh Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın son zamanının zikrini şöyle beyan ediyor. Bilal son zamanlarda Suriye'ye gittiydi. Burada şu rivayet edilmiştir. İnsanlar
akrabalık vermiyorlardı ama daha önce beyan ettim birkaç defa evlendi. Suriye'ye gitmek için ya Suriye'ye giderek belki orada evlenemedi o başkadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında birkaç defa rivayet vardır onun evlilik hakkında. Hazreti Müslim diyor ki Suriye'de bir yerde evlenmek için ricada bulundu. Dedi ki ben Habeşiyim. İsterseniz bana kız vermeyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelara soruyordu. Bana kız verin. Onlar verdiler. Suriye'de durdu. Her neyse daha önce dahi evlilikleri vardı. Belki eski karılar ölmüş olacak. Yahut Suriye'de mi evlenmek istiyordu? Beraber birisi kendisiyle beraber Suriye'ye gitmemişlerdi olabilir. Daha önce evlilikleri vardı. Hz. Müslim yazmıştır. Diğer rivayetler dahi aynısını beyan ediyor ki kimse ona kız vermiyordu. Nasıl bunu yazdım Allah biliyor. Orada kız istedi ve orada evlendi ve orada Suriye'de durdu. Asıl şudur. Rüyanın zikri. Evlilik arada bir zikir vardır. Bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Müslim yazmıştır. Bir defa rüyada Resulullah kendisine geldi ve dedi ki Bilal sen beni unuttun mu? Bizim kabrimizin ziyareti için gelmedin. Hemen uyandı ve yolculuk malzemesini hazırlayarak Medine'ye teşrif buyurdu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mezarında ağlayarak dua etti. O kadar ağladı ki insanlarda meşhur oldu ki Bilal geldi. Hazreti Hasan ve Hüseyin o zaman büyümüşlerdi. Koşarak geldiler. Dediler ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ezan okuyordunuz. Evet dedi. Dedi ki bize dahi ezanı dinlet. O ezan okudu. İnsanlar dinlediler. Hazreti Ömer hilafet devrinde Suriye'de bir muhasebe bürolarını açtığı zaman, defterler hazırlattığı zaman büyük kayıtlarını yaptırdığı zaman Bilal Suriye'ye gitti ve orada mücahitlerle birlikte durdu. Hazreti Ömer Bilal'a sordu. Ey Bilal kime burs verelim? Senin burada temsilcin kim olacak? Dedi ki Ebu Ruveyha ki ben kardeşliği yüzünden ben onu bırakmayacağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu benim ve onu kardeş yaptıydı. Hazreti Bilal'ın doğru konuşmasının rivayeti bir yerde şöyledir. Amr bin Mezun bir babasından rivayet eder. Hazreti Bilal'ın kardeşi araba isnat ediyordu ve zannediyorlardı ki onlardandır. Arap'ın bir kadına evlilik mesajı gönderdi. O dedi ki Bilal gelirse seninle evlendireceğiz kızımızı. Bilal geldi ve teşehhüd okudu ve dedi ki ben Bilal bin Rubaha'ım ve bu benim kardeşimdir. Ahlak ve din bakımından iyi bir kimse değildir. Eğer onunla evlenmek isterseniz evlenin. Terk etmek isterseniz terk edin. O dedi ki siz kardeşinizsiniz, biz onunla evlendireceğiz. Kardeşiyle evlendirdiler. Zeyd-i Aslam'da rivayet edilmiştir. Ebu Bukayr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi. Filan zat ile bizim kız kardeşimizi evlendirin. Resulullah dedi ki Bilal hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Tekrar geldiler dediler ki ya Resulullah bizim kız kardeşimizi filan zat ile evlendirin. Resulullah dedi ki Bilal hakkında ne düşünüyorsunuz? Üçüncü defa geldiler. Arz ettiler ya Resulullah bizim kız kardeşimizi filan zat ile evlendirin. Dedi ki Bilal hakkında ne düşünüyorsunuz? Öyle zat hakkında ne düşünüyorsunuz? Ki cennet ahalisindendir. Bunun üzerine onlar Hazreti Bilal ile kız kardeşlerini evlendirdiler. Önce ben dediydim.
Müslüman dedi ki evlenmeler olmamıştı. Başka bir siyak ve sibak altında olduğuydu. Daha önce evlilikleri vardı. Bir rivayet budur. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır. Bir defa Hz. Ömer'in hilafet devrinde Ebu Süfyan ve diğer reisler Mekke reisler Müslüman olduydular. Hazreti Ömer için mülaki olmak için geldiler. Görüşmek için. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde Ebu Süfyan ve diğer Mekke reisleri Fetih Mekke zamanında Müslüman oldular. Hazreti Ömer ile görüşmek için gittiler. Tesadüfen Bilal ve Ammar ve Suheyb dahi Hazreti Ömer için görüşmek için geldiler. Bunlar öyle kimseydiler ki köle idiler ve fakir idiler. Öyle kimselerden idiler ki başlangıçta İslamiyet'i kabul ettiydiler. Hazreti Ömer'e haber verildi. Hazreti Bilal'a önce görüşmek için çağırdı. Ebu Süfyan içinde hala cahiliyesi bakiydi. Bu manzarayı görünce ateş içinde kaldı. Dedi ki bugün dahi bu küçük görecektik. Biz bekleyelim ve bu köleler öne alınsın. Sadece Süheyb dedi ki kimin suçuydu? Muhammed Resulullah hepsini Resulullah'a dardı. Onlar hemen landılar ve biz bekledik. Onlar bize üstün olsun mu olmasınlar mı? Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bu olayı şöyle beyan etmiştir. Hz. Bilal'ın mertebesini şöyle beyan etmiştir. Hz. Ömer kendi hilafet devrinde bir seferinde Mekke'ye geldi. Köleler ki saçlarda tutularak sürünüyorlardı. Teker teker Hz. Ömer onları çaldı. Kölelerin gelmesinden önce büyük reislerin oğulları kendisine selam vermek için geldiydiler. Orada duruyorlardı ki Bilal geldi. Aynı Bilal köle kaldıydı. İnsanlar onu dövüyorlardı. Taşlar üzerinde kendisini sürüklüyorlardı. Onun üzerinde taş koyarak diyorlardı ki de ki Bellat ve Uzza'ya tapacağım. Fakat o diyordu ki Eşhedü en la ilahe illallah. Hazreti Ömer Bilal'ı görünce reislere dedi ki geri çekilin. Bilal'a yer verin oturmak için. Onlar oturdu ki başka bir köle sahabi geldi. Hazreti Ömer yine o reislere dedi ki geri çekilin ve bunlar otursunlar. Başka bir zaman başka bir köle sahabi geldi. Hazreti Ömer alışkanlığa göre reislere tekrar dedi ki biraz geri çekilin ve buna yer verin otursun. Tesadüfen Allah-u Teala onları küçük düşürecekti. Tekrar üst üste 7-8 köle geldiler ve her seferinde Hazreti Ömer'e dedi ki geri çekilin ve bunların oturmasına izin verin. Onlarda küçük odalar olurdu. Orada fazla insanlar oturamazlardı. Bütün hesaplar dolduğu zaman reisler ayakkabı yerine gittiler. Bu küçüklük onlar tahammül edemezlerdi. Hemen kalktılar ve dışarı gelerek dediler ki bugün biz küçük düştük. Bu köleler bizi hizmet ediyorlardı. Onlar ön safa alındılar ve bizi geri ittiler. Hatta biz ayakkabı yerine kadar gittik. Ve hepsi bizi gördük ki biz küçük düştük. Adamın birisi daha akıllıydı. O dinledi bunları ve dedi ki doğru. Biz küçük düştük. Ancak soru şudur ki kimin sebebiyle bir böyle oldu? Bizim babalarımız, kardeşlerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onların kardeşlerini dövüyorlardı. O zaman bu köleler canlarını veriyordu kendisi için. Bugün Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hükümeti vardı. Onun için siz karar verin. Bunlara inanan kime hürmet verecekler? Size mi dövenler mi? Ya canlarını veren kölelere mi saygı gösterecekler?
Eğer bunlara onu görme lazım ise o zaman niye şikayet ediyorsunuz bugün? Sizin atalarınızın amellerinin neticesidir ki kölelere yapılan muamele size karşı yapılmıyor. Onlar anladılar bunu. Onu söylediği zaman. Dedi ki biz gerçeği anladık. Soru şudur. Bunun bir ilacı var mı? Bir tedavisi? Yahut yok mu? Tabii ki bizim atalarımız günah işlediler. Fakat onun bir tedavisi olmalı. Ki bunun izi silinsin alnımızdan. Bunun üzerine istişare ettiler. Biz bir şey anlayamıyoruz. Hazreti Ömer'e soralım. O küçük düşmanın ilacı ne? Tekrar Hazreti Ömer'e geldiler. Meclis bitmişti. Sahabeler gittiydiler. Hazreti Ömer'e dediler ki bugün biz mecliste eziyet gördük. Onun hakkında size fikir vermek, sormak için geldik. Hazreti Ömer dedi ki sorun. Bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarında dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisinde daima ön saflarda otururlardı. Onun için ben de mecbur idim ki onlara ön safta oturtayım. Bundan siz eziyet duymuş olacaksınız. Dediler ki biz sizin mecbur olduğunuzu biliyoruz. Yalnız şunu arz etmek istiyoruz. Bu zilletin bir ilacı var mı? Öyle bir su var mı ki bu silinsin onunla? Hazreti Ömer bu gençlerin atalarının şanını biliyorlardı. Bunu görünce gözleri yaşlarla doldu. Bunlar kendi günah yüzünden nereden nereye kadar düştüler. O kadar üstün çıktı ki cevap veremedi onlara. Suriye'ye doğru elini kaldırarak orada savaş vardı, işaret etti. Anlamı şuydu ki bu şimdi şöyle silinebilir ki o savaşa katılarak canınızı verin. Onlar hemen dışarı çıktılar. Atalara, develeri bindiler ve Suriye'ye doğru gittiler. Ve tarihi anlatıyor. Onlardan hiçbirisi diri baki geri gelmedi. Böylece onlar kendi kanlarıyla o zilletin izini sildiler ki atalarınızın sebebiyle onların üzerinde kaldıydı. İşte budur. Ki özveri gereklidir. O zaman insana makam sahip olur. İslamiyet'in güzel talimatı vardır. Özveri de bulunan. Başlangıçta vefa gösterenlerin makamı mutlaka üstün olur. Hangi nesilden olursa olsun. İster köle olsun. Bu öyle makamdır ki İslam hakta bunu vermiştir. Merit herkese verilir. Kim zengindir, kim fakirdir ona bakmadan özveren olursa, vefa edenler olurlarsa, can verenler olurlarsa, her şey feda eden olurlarsa onlara makam nasip olacak. İnşallah bu zikir, Bilal'ın zikri caridir. Beyan edilecek inşallah gelecekte. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.